Oke guys, ini rumah sudah ada tiang. Jadi sekarang kami mau bikin dia punya atap. Kami pakai besi sipulin 24. Oke, ini langkah pertama yang kami. Oke guys, ini besi tutup tiang kita sudah pasang. Jadi ini dia punya kuda-kuda, kami kasih lekat di sana guys. Lepas tu di sini kita kasih lock dia. Ini cara-cara bahan yang ringkas dan jimat, tidak banyak kerja. Oke guys, sekarang ini kami mau pasang dia punya zinc. Ini adalah J28 berwarna biru. Di sebelah sana hampir siap. Oke. Oke guys, beginilah kami pasang zinc ini. Kami sebut zinc gundik J28. Yang di sebelah sana nanti kita potong. Nah, ya, ada lebih kurang 1 kaki di sebelah sana. Jadi bagus kasih lipat saja supaya air tidak masuk di sebelah sana. Oke guys, ini dia punya siring sudah potong. Nanti kita pasang selisir di sini. Oke, mau potong di sana itu guys, kita tarik ini zinc di sini setengah kaki. supaya kita ada tempat duduk di sana. Barulah senang potong. Okey guys, rumah kaki lima sudah siap. Dia punya pansuran pun.